topik konversasyon ozordi, parey mon ti'n dir pli boner, nou zwenn Msye Ralph Ernesta ki Chairperson Trade Union of Seychelles, ki pou vin koz lo son union. Msye Ralph Ernesta, bonzour. Bonzour, Carole. Byenveni dan Bonzour Sesel. Mersi bokou. Bonzour a tou bann anplwayer, antreprener, menm travayer. Mon dir bonzour, mon swet zot en bon lazournen ozordi. E mon a konmanse, mon eksplik nou rol ek bann difikilte ki aktyelman nou pe gannyen. Egzakteman, zisteman. OK. Kan ki zot ti formen dabor? Mwan, fransman, apre 6 mwan. 6 mwan a 8 mwan pase nou'n formen. Sa vedir zot ti formen. En pe letan. Si mon pa tro mazin byen, si mon pe letan. Nou konpri nou an 70 manm ki nou annan avek nou bann manm komite. Konman chairperson avek vice chairperson, Msye Monnaie, avek nou sekreter, zeneral sekreter, Msye Tina Wao, avek en trezorye, en Vandingo, mon pa tro konn son non akoz i gran, mon en etranze. Apre, i annan bann manm komite, Msye Henriette, apre, i annan an swivan. I annan nef ki konpri dan sa komite. I annan okenn linyon enternasyonal ki zot asosye avek? Nou pour General Employer Trade Union, nou kontan travay kolaborasyon, nou anrezistre avek kot CEPS, platform CEPS, i tonm dan CEPS, non-government organizations. Apre, nou sipoze pour ILO, e nou postpone apre ILO conference. E nou pe fer atraver, nou ekrir Prezidan en let konmsi ki parfwa lanplwa pa pe rekonnet nou. Konn nou ekrir Prezidan en let. Zot in ganny repons? Nou pa ankor ganny repons Prezidan. E dernyen fwa ti annan en meeting SADC, konn i pa'n pran par ladan. Konn i annan en anplwayer union, i pa performe, mon krwar 4 an pa fer audit, in ganny scratch out, mon konpran. E se nou ki annan sa manda ki lavwa pour anplwayer. E nou pe bouz devan, i annan bokou kestyon nou pe fer. E mon krwar, sa bann ki pe ekoute, annou rekonnet nou. E nou bezwen vin tripartit avek Minister Lanplwa. Menm demann pour nou war Minis Minister Lanplwa, ta defi nou annan, nou pa ganny sans war ditou. Sa zot osi zot pa ankor war li? Nou pa ankor war li. Menm i annan bann minister osi, bann peyman ki bann kontrakter, bann antreprener li menm, aktivite ki pe ganny fer, in ganny zot strese an kantite dan zot domenn. Ou dir nou ankouraz antreprener Seselwa, be apre, menm i annan bann zofisye dan bann minister, i paret met bann obstacle ki dekouraz bann antreprener fonksyonnen, ki pou pa byen pour nou Sesel. Sa vedir sa bann problenm ki zot pe rankontre avek bann small entrepreneur. Wi, in vin devan zot pour vin met sa bann problenm. Wi. Toulezour mon ganny kontak, bann dimoun pe dir mwan, bann antreprener i ganny difikilte, whatever it is. Menm de war Msye Faure konsernan sa bann issues, menm quota system osi, e ki vin en lobstak pour bann antreprener. E nou'n al kot Msye Faure, nou pa pe war nanryen ganny fer. Bon, e mon lans sa lapel, nou anvi war Msye Faure avek sa bann minis, si fodre media coverage, nou eksplik bann stres ki nou annan dan sa pei aktyelman. La nou pe war Sesel pe gele, nou pa pe war Sesel pe al devan la. Akoz nou bezwen met Seselwa, you first devan. Konpran? Nou pa kapab met. Eski bann pti antreprener i konnen, i okouran ki zot linyon pe koz lo zot non? Wi, i annan bokou antreprener. Toulezour mon ganny call, mon ganny lapros bann antreprener, e bann difikilte ki pe gannyen toulezour. E nou tap laport bann minister konsernan, e zot pa pe akey nou. Zot dir kolekte, i pa pe kolekte ek nou, e ignore nou. E nou bezwen, sa en keksoz irzan ki mon bezwen war, nou bezwen war, nou pe, mon sorti la, bezwen fer mon sekreter anvoy en let Msye Faure ek sa bann minis konsernan, pour pran nou serye, akoz nou ale, pa kapab zis gaspiy nou letan, nou ale, nou diskite, bla, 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 e nanryen pa rezoud, i pa ale, nou pa pe bouze la. Eski vreman i annan nesesite pour annan sa bann regroupman? Eski sitiyasyon bann travayer, antreprener Seselwa i vreman dan en move landrwa? Bon, si ou pe get, i annan bann antreprener, menm i annan bann dimoun antreprener ki zot anvi travay Sesel. Zot anvi, zot bezwen ganny akse ek finansyel. Zot bezwen ganny akse avek enfrastriktir. Zot bezwen ganny akse loportinite. Menm sa bann bidze ki ganny donnen ek gouvernman. Nou bezwen prepare, anmas en pe par bann antreprener. Si ou pe gete, i annan bann ki pe fer netwayaz lezot landrwa. Oli louvraz pour zot? Zot pe zis fye lo WNA? Nou annan bann linisyativ nou bezwen kree pour fer nou bann dimoun happy. Tir stres ek zot, silvouple. Sa bann ki pe rankontre. Ki benefis i annan pour vin en manm sa linyon? Benefis i annan akoz nou donn zot proteksyon. Ki kalite proteksyon? Proteksyon, si dan bann obstacle, menm i annan bann prompt payment ki zot pa pe ganny, antreprener, nou la pour voice out, pour rod ek Minister Finans. E mon tir mon sapo avek Msye Larose, ex-minister ki ti dan Minister Finans, nou ti ganny sans war li, diskit sa bann issues. I ti anmenn plizyer bann minister la. Ti adres sa bann issues, nou ti la. E mon pa war nanryen ki'n ganny fer. Ziska prezan, ziska prezan, nanryen ki'n ganny fer. Zot vini, bla, bla, bla. E sel keksoz i I kontinyen menm zafer, me nou pa kapab bouz koumsa. Aprezan, sa fason ler i vini, ou pe donn sans etranze pas devan nou bokou fwa. Bokou, bokou. Nou pa kapab kontinyen koumsa, nou bezwen rod en fason pour fer en solisyon. Zot pe reprezant, zot linyon pe reprezant lavwa bann antreprener. Eski lotorite konsernen pe angaz union oubyen rekonnet son legzistans? Bon, mon pou dir fransman, lo konsernan antreprener, lo Minister COSPROH, i ti envit nou, nou lo board, mon vreman apresye, mon dir li mersi bokou, an ka nou rekonnet, lo sa board, i annan ta keksoz ki konsern antreprener ki vini. E i annan enn de bann minister, i pa pe rekonnet, i pa pe pran nou serye. Licensing, fransman, mon dir ou, i annan. Ki mannyer ou konnen pa pe pran zot serye? Akoz nou pa pe ganny feedback ek zot. Menm nou problenm, nou adres bann problenm, bann peyman, bann antreprener, zanmen in rezoud. Ou war bann zofisye dan lofis, sakenn pe met obstak, pe met baryer pour al devan, bann minister. E i annan serten dimoun ki, i vreman pa anvi zot zanmi, i zis pas fast track. Pour serten dimoun, i pa parey. Menm i annan, apre, mon annan dimoun, mon war lo konsernan later, mon war i pe mouvman, e mwan, i annan dimoun ki ganny sans dyalog ek li. Nou pe dir, regard sa bann later industrial estate ki napa nanryen fer. Akoz pa fer fason bann antreprener pour kapab operate zot biznes. Menm i annan bann antreprener, i pe agrandi zot biznes. War, nou bezwen annan sa swa Seselwa pour li agrandi. Aprezan, pa kapab ale pour dir Seselwa pa le travay, pa kapab al met lobstak dan son lavi. Menm get an vil osi, nou pe dir, sa devlopman playground osi, nou pour devlope, akoz i annan bann dimoun, Zot napa en biro, zot, zot linyon? Nou annan en biro. Apre, nou servi fasilite SEP, apre nou annan en sekreter, nou servi fasilite kot Adam Moussa. Ki garanti bann pti antreprener i annan ki zot drwa pour ganny reprezante atraver ou linyon? Bon, fransman, mon dir ou, eski aprezan nou voice out, nou the voice of employer, entrepreneur, nou pe voice out, nou pa pe war nanryen, menm nou kont sistenm, nou pa pe war nanryen pe fer pour nou. E mon pa konnen lafason gouverner dan bann minister. Mon ti a kontan bann minis pran kontak ek nou, bann minister. Annou gete, nou esey gete koman pour fer keksoz, en solisyon, fer keksoz marse. Konpran? Akoz nou ale, nou fer meeting, nou koze, nou war nanryen. Zis licensing, mon krwar i pran an konsiderasyon, i annan bann fason koman bann dimoun ganny license, akoz nou met sa devan zot, i annan bann etranze marye avek en dimoun Seselwa, apre, deryer ou ale, ou ganny license konstriksyon pour fonksyonnen. Me mwan, ta dimoun lo moto, i pa pran bann pti louvraz ki, sa bann pti dimoun. Ki vedir par sa? Eksplik en pti pe. Bon, i annan bokou bann etranze dan Sesel. Apre, i annan fason pour ganny license par SIB. Aprezan, ou war bann etranze, i pa konn operate konman en kartel, i annan bann ki vin lo moter, parey i annan pti mason ki ganny bann louvraz, i vin pran sa bann louvraz. Apre, imigrasyon i bezwen get for lo bann sitiasyon. I pe tir labous, i pe tir manze dan labous nou pti bann pti dimoun. Konpran? Apre, ou war li pe ganny license nimero 2, be why? License nimero 2 bezwen rezerve zis pour Seselwa. Apre, ou bezwen kondisyon, si ou ganny license nimero 1, ou bezwen anmenn en serten larzan dan sa pei, bon, propoze pe 25 milyon dolar, nou bezwen anmennen pour kapab fonksyonnen. Ou pa kapab zis ale, ou ganny license, selman ou montre ou landrwa kot i ete. Tou la fodre revwar. Konpran? Akoz pe fer nou soufer. Revwar, wi, eski zot in asize, zot linyon in asize, zot in met tou sa bann pti problenm, sirtou sa problenm etranze la, zot in met li, zot in tal li, zot in met li pour al war bann lotorite konsernen ek sa bann problenm? Fransman, nou ti war sa minis, ex-minis Larose, Minister Finans, i ti adrese, i ti ekrir tou bann entities la, e i annan travay nou pe fer avek CEO licensing. Sa, mon pa kapab comment lo la, nou pe fer bann legzersis, nou pe sipoze war li 1 er edmi pour nou submit nou bann rekomandasyon ki annan pour fer. Lezot minister, nou pa tann nanryen de zot. Zis i pran nou, zis bla, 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 apre kit nou lanmenm. Nou fer en follow-up lo la? Nou telefonnen, nou gete, menm nou pa ganny repons. Menm nou demande konbyen bann kestyon ki ete, zis i pa pe pran nou serye. Be mon pe gete, mon pe konsilte, sa mon pe les sa dan lanmen lantreprener, ki next step zot bezwen fer. OK? Tou resaman, i annan en mouvman konsiderab pour plizyer group pour form diferan linyon pour reprezant diferan group travayer. Kwa ki pe ankouraz sa mouvman? I annan keksoz fodre konpran dan linyon. I annan, si ou pe get linyon, i annan pour anplwayer avek Workers Union. Le tripartite. Nou pour anplwayer. Eksplik en pe sa. Nou, nou reprezant bann anplwayer, bann antreprener. Nou linyon, i konpri konman en driver taxi, donk tou se le driver pick-up, i kategoriz dan nou linyon. Eski ou kapab annan bokou kalite dimoun ki dan travay, bokou bann entity, i tonm dan nou linyon. Sa i pour anplwayer, General Employers Trade Union Association. Nou, se nou ki annan manda, sel linyon ki annan manda, se nou ki annan manda ki the voice of employer. Napa personn ki annan manda. What about lezot linyon, se? Lezot linyon, i Labour, i annan manda pour Workers Union. I fonksyonnen pour travayer. Aprezan nou la, nou kapab zwenn bipartisan. Eski zot in zwenn ansanm avek lezot linyon, zot, oubyen depi ler zot in formen? Nou annan lespwar ki nou zwenn avek linyon parey Workers Union, nou le fer bipartisan. ki nou pou war bann keksoz. Menm i annan en topik ki mon ti anvi adres lo sa, minimum wage. Minimum wage. Wi, mon annan en topik pou adres sa. Non, mon pa pe dir ou lo minimum wage. I pe dir ou mwan, a travayer, i minimum. Si ou konpar larzan, pa dir ou pa pe dir ou, si ou konpar larzan en Endyen ki gannyen, whatever, aletranze, ek en travayer Seselwa, ou remarke sa etranze, i ganny kat, senk fwa larzan plis ki nou travayer Seselwa. Ki lanplwa pe koz lo la. Ler ou pe gete sa boug a travay la dan son pei, in fini ganny gro lakaz. Bon? Ler ou pe gete nou travayer Seselwa pour ganny lakaz, pour ganny 30 an, 15 an. War, i annan bann kestyon konmsi nou bezwen asize, diskit lo la, fer en solisyon. Nou pa kapab fer travayer etranze happy ki nou travayer Seselwa pa happy osi. War, bann pti soz kwa. Eski lezot bann linyon i share menm lapartaz avek ou parey ou pe dir la, zot pe share menm, zot pe agree lo bann keksoz ki zot pe dir? Wi, i annan, sa mon dir ou, i annan en fason ki nou bezwen war bann linyon pour adres sa bann issues, akoz, Ou pa krwar i ti a pli bon, ou ti a zwenn avek lezot linyon, zot met tou bann problenm ater diskite? Wi. Avan? Mon krwar i en rol ki bezwen kot Minister Lanplwa. I bezwen pran sa serye. E mon war i bezwen zwenn bann linyon, li menm tripartite, met sa lo latab pour serye, pour diskit sa bann issues. Eski i vedir ki bann lezot linyon pa neseserman pe fer en bon travay reprezantasyon bann travayer Sesel? Non, nou, nou pa anplwayer. Nou, sa nou voice sa anplwayer. Sa pour workers, i fer pour workers. Aprezan, si en, parey, mon donn en legzanp. Linyon travayer, pour travayer i monte, i pe koz lo kestyon expatriate, whatever it is, nou kondisyon. Si ou pe get lalwa, nou pa anplwayer, nou fer dimoun vin isi. Lalwa i dir, zis donn dimoun en saler. Konpran? Selman lo lagreman, ou a donn li akomodasyon. Sa bann lalwa, i bezwen travay lo Employment Act. Konpran? Si ou met en dimoun dan lakaz, ou pa kapab responsabilite al balye lakaz sa dimoun, a dir, netway, parski sa landrwa prop. Mon pa pe war kot lanplwa i konsernen kot akomodasyon sa dimoun, kan lalwa pa permet. Lanplwa i konsernen kot travay sa dimoun i travay, so, konsernen safety. Sa public health responsab ki annan manda. Parey deryer ki arive, ok. Ki public health ki devret al vizit sa bann dimoun? Wi, sa, wi, prezan, kekfwa i a fer robot konformite, selman lalwa pa permet kot lanplwa. Lo lagreman ou permet, ok, parey lo lagreman, sa dimoun konnen vini responsab li, ou donn li son akomodasyon, i normal. Konpran? I normal reste. I son drwa akomodasyon. I son drwa, selman lalwa pa permet. Ou pa sipoze konmsi dan lalwa pa permet, se dan lagreman ki dir sa. Dan lalwa, ou donn en boug en saler, parey ou al travay deor. Ou rod ou landrwa reste, whatever it is. Sa nou bezwen travay, revwar sa bann sitiasyon. Konpran? Apre, akoz zot dir kontrakter. Si ou pe get kontrakter, akoz sa bann problenm? Zour en antreprener i satisfe. Fodre ler a dimoun ganny peye pour kapab pey anplwayer, son travayer. Be si a dimoun pa ganny peye atraver kot gouvernman, konman a dimoun kapab, sa son responsabilite? In pran overdraft. I bezwen pey tax. Be si ou pa peye, ou pa pe donn li sa sipor. Toulezour ou annan sa problenm. Fodre anplwayer i annan sa satisfaksyon pour donnen. Mon pe dir bann bon anplwayer ki fodre i pey bann dimoun, i koumsa, i annan bann obstak ki nou bezwen war, diskite. Si fodre fer en MOU pour diskite avek bann entities, i demande. Sa menm sa ki mon dir, i pli bon zot la, linyon, i zwenn ansanm avek bann lezot linyon. Akoz mon pe ganny en pe lenpresyon konmsi zot in kree zot linyon, kan i annan lezot linyon ki fer mon lev sa kestyon, eski ou panse ki bann linyon pa dan en pozisyon pour fer en pli bon travay pour zot travayer? Nou, nou anplwayer, nou fer tou nou step forward, nou, Non, lezot linyon. Sa mon pa kapab komet lo la. Non, mon demann en kestyon, eski ou panse? Selman en kestyon parey, si ou war ozordi dimoun i dan drog, bann letan pase. Ki, mon, akoz avan zot in deza ki sa bann linyon ti pe fer? Ki oli zot manda ki zot kapab ed travayer, pa les tonm dan drog? Oli zot ledikasyon? Sa mon pe dir pour travayer. Or, akoz nou bezwen depan lo etranze? Konpran? Ou ti bezwen donn training, ou ti bezwen follow up. Se, e ozordi pei pa ti dan kriz, si zot pran zot responsabilite. Ou kapab konpran mon pe dir ou? Mon pe konpran, wi. Sa, mon pe koz lo linyon ankor. Wi, lo linyon, sa menm sa, lo linyon ki responsab. Si ou war ozordi i ariv annan problenm. Ou konpran? Apre, si ou ariv annan problenm ozordi, napa travayer Seselwa aletranze. Se linyon osi bezwen zwe son rol depi avan dan kominote pour fer sir, edik travayer, donn incentive akoz pour donn edik zot. E ozordi a war sa prodwi. Be nou, nou la, nou pe, nou oubliy sa letan pase, nou war ki nou anvi fer dan lavenir. Konpran? Nou anvi anmenn keksoz pa repet ankor, nou anvi anmenn Sesel byen. Eski ou, ou krwar, ouswa ou santi ki sa nide linyon pour reprezant travayer i enn ki pe ganny, mon pou dir mal pase, enn ki pa pe ganny byen konpran isi Sesel? Bon, i annan keksoz fodre konpran, Carol. I annan linyon pour anplwayer. Mon pou defann anplwayer, pour antreprener. I annan linyon pour travayer. Sa i de keksoz. Aprezan, ler nou fer partizan. Ou pe single out. Mon linyon, mon pour anplwayer. For employer. Employer. Mon pe reponn ou kestyon dapre pour anplwayer. Ou konpran? Mon pa kapab melanz avek pour workers. Me selman, ou pa pou reponn mon kestyon, sa enn ki mon'n demande. Akoz mon linyon pour travayer, mon reponn ou kestyon anplwayer, konmsi pour antreprener. Mon pa kapab, si ou nonm sa mo travayer, mon pa kapab sot dan sa lot domenn. Ou konpran, konpran, mwan? Eski bann linyon pa pe pran lavantaz, parey ou linyon, eski zot pa pe pran lavantaz lo preteks ki bann travayer i bezwen reprezantan an retour pour serten benefis? Bon, mon parey pour nou anplwayer, se enn bann pwen ki nou met devan, antreprener pour li travay, fer lenfrastriktir, e fodre annan akse ek finans. Ler i travay, fodre son kliyan i pey li byen. Sa mon kapab dir, i donn en bon servis, i bezwen ganny son larzan on time. Ler i ganny son larzan on time, i benefisye, son travayer osi bezwen benefisye. Sa, sel rezon piti. Swa ozordi travayer i fristre, whatever, etranze, si parfwa son kliyan pa pe pey li byen. Ou konpran? Sa mon kapab reponn ou kestyon lo sa bout. La, tou keksoz fodre i kordine dan son fason normal. Ou konpran? Eski lotorite konsernen ki deza pe angaz union oubyen rekonnet son legzistans? Fransman, mon dir ou, nou menm, nou lotorite, Msye Faure, nou war nou. I ankouraz nou, i felisit nou. I vreman donn nou son sipor. Me selman mon pa konnen ki pe arive anba ek son bann ministers. Konpran? Mon pa konnen ki pe arive anba, apre anba minister avek son bann zofisye. Sa i annan bann gran travay bezwen fer. Sa menm sa nou bezwen reste an kontak. Akoz nou, nou la, nou pa vin kraze, nou la pour bouz devan, pour nou travay ansanm. Pour reprezant lavwa travayer. Reprezant lavwa anplwayer. Nou la pour travay ansanm pour en bon Sesel demen. Sa menm mwan mon'n vin la, akoz nou annan sa bann obstak, sa bann difikilte ki nou anplwayer pe rankontre. Zot pe reprezant lavwa travayer. Lekel anplwayer, lekel ki'n apros zot? Eski sa bann antreprener, sa bann travayer, oubyen zot menm zot? Nou prezant lavwa anplwayer. Toulezour mon ganny call ek bann anplwayer, bann difikilte ki zot gannyen dan zot parkour. Lekel ki'n apros zot pour form sa linyon? Bon, pour nou form sa linyon anplwayer, nou ti konmans avek lasosyasyon. Nou lasosyasyon i apel Federation Organized Entrepreneurs, Employers, Contract Association. Apre, ler nou fer resers, Employment Association Act napa ase en gran manda pour kapab zwe rol pour vin parti, pour kapab ganny sa bridge pour kapab ILO. Menm pour SADC. Apre, nou'n form en linyon ki apel General Employers Trade Union of Seychelles. Sanmenm sa, sanmenm sa ki nou ladan i aktiv. Li i annan manda, se sel nou ki annan manda pour Voice of Employer. Aprezan li kree sa bridge, se ki gouvernman kapab ganny kontak ILO. ILO la, i annan en ta antreprener, ki bann antreprener ganny fasilite kolaborasyon pour fer zot lavi pli fasil. Sanmenm sa ki nou fer sa anplwayer, akoz li, i vin triparti avek gouvernman, avek Workers Union. Lekel ou trwa, triparti, lekel sa trwa? Triparti, se i annan anplwayer, gouvernman avek Workers Union. ILO i koumsa li osi. Ler nou anplwayer, parey nou, nou anplwayer, aktivite ganny formen ladan, i annan pour industrial relation, bann case, bann grievance, proteze, i annan occupational and safety, avek administrasyon. Sa bann keksoz ki nou misyon. Apre i annan pour edik bann dimoun, form zot, empower zot. Ki kondisyon dan pei ki pe permet sa? Sa, anyway, i annan Minister Lanplwa la, i bezwen entertain nou la, i bezwen rekonnet nou. E li menm li ki... Zot santi zot in ganny rekonnet par Minister Lanplwa? Dernyen fwa, i ti negliz nou. I pa ti envit nou. Se nou, SADC, nou war zis Workers Union ki'n ale. I annan en anplwayer union, la i pa fonksyonnen, pa la. La i annan ILO conference, pa konnen si pou envit nou, whatever it is. Zis espere. Ou konpran? Me zot menm, zot pa pe pran sa step lo zot menm pour zot al ver lanplwa? Nou'n ale, olye asiz espere? Nou'n demann pour war Minister Lanplwa, nou pa'n ganny repons. Nou'n war en fanm PS, nou lo sistenm kota, zis bla, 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 napa nanryen ganny fer. Antreprener pe soufer. Menm bann manufacturer pe soufer, bann, ou konnen isi napa travayer. Sa sistenm kota i en problenm, fodre sanze, i en keksoz irzan. Menm i annan kot lanplwa, i annan bann komite, nou sipoze al lo bann komite. Parey bann lezot komite, parey nou pe demande par komite lo industrial estate, ou bann zafer dan later, nou demande par plizyer komite kot lanplwa. I annan, nou pa lo, nou annan komite kot lanplwa. Me napa en, napa en komite ki zot pe reprezante, ki zot lo la? Nou annan sa komite ki kot entrepreneurs, sa i akor nou. Apre kot lanplwa nou pa annan komite. Selman napa en trade union propriyetè, i nepli zis nou ki la, selman nou pa annan okenn komite kot lanplwa. Kapab konpran koman i pe fonksyonnen la? E napa, ou war kot son governance i ete? Kriy nou mete, si dir en komite pour 2 an, lo konsernan safety ou pe gete, i annan, i napa en komite, napa en inyon ki reprezante, ou bezwen reform sa bann keksoz. Bon. Me la, aktyelman la, avek tou sa bann problenm, bann pti antreprener, zot pe reprezant anplwayer, ki zot lentansyon la, ki zot lekspektasyon? Mwan, mon lentansyon se ekrir Msye Faure, anvoy en let kot li. E ou lentansyon, eski ou pe fer oubyen? Wi, mon koz lo la, mon dir ekrir Msye Faure, Prezidan, en let, apre nou war li imedyatman avek bann lezot minis ki'n refize pour nou explore nou bann problenm devan Msye Faure, avek son bann minister, nou sey gete, akoz nou triparti nou. Nou annan manda pour voice employer. Se sa, nou le fer en solisyon pour nou al devan, pour Sesel. Nou pa kapab les Sesel gele, nou bezwen fer Sesel ganny en smile. Konpran? Se sa nou lentansyon. Se war sef deta akoz tou nou bann dimoun i anvi war, gete akoz zot kwense, bann problenm i ankor la. I pa pe solve, nou koze, napa aksyon ki ganny pran. Napa aksyon ki ganny pran. Akoz la prezan, zot linyon, trade union, akoz zot pa team up avek the others union ki ti deza egziste avan zot, pour met tou sa bann problenm pour al ver en pli bon direksyon? Anyway, mon, i annan bann partatism. Apre, nou pe get antreprener, nou manda pour defann drwa antreprener anplwayer. Nou bezwen al pran anplwayer. Tou ansanm. Non, apre, ler nou al laba, ler anplwayer i satisfe. La prezan, workers bezwen satisfe. Si anplwayer pa satisfe, workers pa kapab satisfe. Ler nou ale, nou ganny deba, nou gete lanvironnman i oke, konstriktif, la apre nou kapab get kan nou fer partizan, bann problenm nou get ansanm. Be, mon plis ki krwar, konmsi la kot in arive, depi zot legzistans, napa bokou letan, akoz sa bann lezot linyon in avan zot, kekfwa zot in ganny en pli bon semen pase. Mon stress, mon still dir, konmsi i ti a pli bon zot team up avek sa bann lezot linyon, menm si zot pe reprezant anplwayer. Konnen, ILO i entertain partism. Nou enterese pour travay ansanm. Me selman, la ki nou lo latab, i annan latab pour travay, nou bezwen pran ansanm pour nou fer partizan, pour nou kapab met keksoz byen, pour benefis Sesel. Se sa ki mon dir, pa mars lo lipye kanmarad. Non, nou pa pe marse, non. Annou zis team up, gete, met keksoz ater, annou gete ki nou kapab dir ke ou fer sa, annou met sa bout, annou met sa bout ansanm, nou ava anmenn devan. Wi, i annan posibilite, me selman la, antreprener, nou bezwen al defann drwa antreprener, kote nou ganny manda, nou konstitisyon se defann drwa antreprener. Zot team up selman, zot defann drwa antreprener. Wi, nou defann drwa antreprener, anplwayer. Selman nou napa partizan nou fer. Once nou fer en partizan ansanm, partizan, parey ILO, la nou pou zwenn ansanm. Me pour le moman nou pankor fer partizan agreement. Savedir fodre zot fer. A wi, pli tar nou pou travay lo la pour fer. Selman pour le moman nou pe rezoud sa bann problenm imedyat pour le moman. Konpran? Nou bezwen war lotorite pour rezoud sa bann problenm ki antreprener pe ganny pran, pe ganny pas ladan. Me mon pe donn en legzanp. Mon dir avek ou sa, ti annan en later Cascade laba. Gouvernman i pran later 30 an. I annan bann zenn dimoun pe rod landrwa pour plante. Konpran? Cascade, sa later, gouvernman i kapab, akoz pa donn UCPS en fason pour kraz sa bann, pour fer semen. Laba i annan delo, i annan tou keksoz. Bann dimoun pe rode, i annan bann dimoun ki mars ek pet pe rod landrwa pour plante. Me ou ki pe reprezant lavwa bann anplwayer, zot in voice out sa? Nou pe al war minister, nou bezwen war minister MLUH, nou pou al war minister Lagrikiltir, akoz pa devlop sa landrwa Cascade ki ariv Anse Boileau, La Misère, pour donn sa bann dimoun pe rod later. Konman later isi se limite. Mon pe al war pour fer tranzaksyon, pour fer vin egziste, akoz i benefis Sesel la. Delo, tou bann fasilite. Ou'n deza vizit sa landrwa laba Cascade? Mon, bokou dimoun pe dir mwan landrwa, e mon konnen kot i ete, akoz bokou dimoun in apros mwan, in dir mwan, bokou bann zenn marmay in ale, zot kontan pas dan lafore, zot in dir bann keksoz, menm dimoun i konn sa landrwa, landrwa ti pou dan Saint-Georges, 30 an pase gouvernman pran landrwa. I annan abilite pour fer bokou. Ti pou gouvernman in aki sa landrwa 30 an pase. Mon konpran, dapre mon resers, bann Ou pa kapab konfirmen selman. Wi, se mon, dapre ki mon pe tande, bann dimoun pe dir mwan, bon landrwa ki i ed pei, kantite kapab plante, whatever it is. Sa bann dimoun Cascade ki pe dir, bann fermye Cascade. Plizyer bann dimoun La Misère, whatever it is, pe dir mwan, se mon bezwen war avek bann minister, al fer resers, mon a bout. Egzakteman. Mon ava dir, ti a pli bon, ti al fer resers. Si fodre al vizit sa landrwa, ou ale ek bann lotorite konsernen. Konsernen met la. Apre, la, ou a met keksoz ater. Wi. Konmsi i kapab, i bon pour nou pei, i bon pour pei, konpran? Ou konpran? I kapab, ek sa limit later, bann dimoun i kapab gannyen, i kapab plante, fer aktivite pour pei menm. Wi, konmsi pour ou asire tou sa bann keksoz, ou bezwen ale, ou bezwen konfirmen. Konfirmen, wi. Si sa later pour gouvernman, wi ou non, si i annan keksoz, akoz la dimoun ki pe dir ou, i ti a bon, ou ti ale, ou al konfirmen, ou menm, ou asize met keksoz, tan ou pe ale, ou anmenn lotorite, ou anmenn gouvernman, si vreman i pour gouvernman, then only now ki you will know ki what's the next step. Anyway, mon annan en kontak ki konsernan later, e i pa pou difisil pour nou. Mon asire ki gouvernman pran later pour gouvernman. Selman nou bezwen fer lot step. Me selman ou bezwen konfirmen. Wi, nou ava konfirm sa pli tar. Yes, nou ava konfirm pli tar. Mersi. Ki bann diferan problenm ki zot in idantifye apard sa bann la, ki zot in idantifye e ki zot pe al met a latansyon lotorite konsernen? Premye gran problenm, kota. Non, ou pe dir mwan kota. Kota, i annan konpannyen isi, i ganny kantite dimoun ki anvi. I annan bann pti antreprener, i ganny difikilte pour ganny dimoun vin travay. Ou konnen isi napa labour. Apre bann problenm osi par industrial estate, sa polisi demann sanze. Industrial estate, ou pe dir Providence? Providence partou, akoz sa polisi demann... Ki son problenm ki zot pe fer fas avek? Son polisi, zot pe entertain zis kontrakter ki sipoze kit workers la. Konmsi, akoz i annan tou sort kalite aktivite kominote ki gannyen. Ou pe koz lespas la, ou? I annan, mon pe koz son polisi menm. Konmsi demann revwar, war en pe lo la. Apre osi, mon pe get bann pti biznes ki la, i agrandi zot biznes, akoz zot later pti, e bann ki later ki abandonnen, pour gouvernman repran, pran legzersis lo la, pour donn sa bann dimoun bezwen landrwa. Sa bann later abandonnen, zot annan zot propriyeter, zot? Mon pa konnen, nou pe sort out, akoz... Ti a bon, ankor, mon pou dir, ti a bon, ou ava konfirmen avan. Selman, i annan landrwa ki mon'n pase 4 an, 5 an, 7 an, 8 an pase, pa ankor devlope. I annan propriyeter, zis i napa devlopman lo la. Selman, nou pe rod lenformasyon, nou pe dir la, nou dir pa dir kolekte, nou pe dir, be pour ki bout later, ti a bon, ou ti a konekte osi, al fer ou resers, Msye Ernesta, ou gete, ou konfirmen, apre la ou ava al pli devan. Wi, ok. Nou, tou sa la, nou pe travay en pe lo la. Ki mesaz ki ou annan pour bann lezot antreprener ki anvi vin zwenn zot linyon, me selman la ki pa pe tro annan, ki dan dout, si mon kapab dir, pour zwenn zot linyon? Antreprener napa dout. Antreprener i krwar. I annan ki annan dout. Anfen, sa bann ki annan dout, i ti a pa apros, i ti a vini, ti napa okenn dout. Zot pa ankor vin apros, kekfwa. Wi. Ti napa okenn dout. La, i la, mesaz i la, nou travay, nou la pour ganny donnen, nou dir zot ki nou vwar nou pe fer, nou la pour protez zot. Akoz bokou nou pase menm Providence, zot akeyir pour vin antre membership, zot vin anmenn sa bann kart, akoz konnen nou bann misyon ki pe fer. Akoz nou pe defann zot bann drwa. Akoz tou sa la pe dir ou menm, pe dir ou zot dan bann difikilte. Napa personn ki annan dout, kan nou pe sot Praslin, i annan bann dimoun Praslin pe dir nou vin ek La Digue. Nou membership, nou pe al fer meeting Praslin ek La Digue pour ralye sa bann... Mon pe propoze nou al dan 2 semenn, ankor dan 2 semenn nou pe al fer meeting Praslin, e tou kou mon kontak, akoz zot annan bann difikilte, zot annan bann laba, bann zis etranze pe kontrole, bann malbar lo bout, pe al travay, whatever, konstriksyon, whatever it is. Mon remarke pour dir zot linyon i annan sa problenm etranze la. Non, nou napa, nou anvi Seselwa vin ownership son biznes. Nou pa kapab donn license nenport etranze ki Seselwa pa pe bouze. Nou bezwen annan akse, fasilite ek sa Seselwa. Akoz si nou pa ouver lizye, akoz tou dimoun ozordi... Son bann keksoz i bezwen, si i ganny license, son bann keksoz i bezwen an ord, Msye Ernesta. Wi, be i annan dimoun, ou war, i fek vini, i ganny GOP, i annan dimoun ganny GOP Sesel, i travay, apre i GOP, kan i annan dimoun ki vin GOP, ki ganny license. Konpran? I konnen, i annan dimoun pa gannyen, konmsi mon pe say, why? Mon pe propoze, parey bann nenport license. I pli favorab pour bann Seselwa i owner ganny sa license. Ou kapab konpran, i bezwen annan keksoz ki en pe pli avan ou ganny license. Ou pa kapab dir akoz dimoun ganny citizenship apre ou donn li license. Akoz nou pa fer en sistenm kot dimoun kapab ganny en residential card? Akoz ou pe stress lo residential? Non, be akoz nou kapab, akoz ler sa dimoun ganny citizenship, nou pa kapab kontrol li. Residential, konmsi bokou pei servi sa sistenm residential, konmsi, konpran, license. Akoz sa dimoun... A, ou pe dir Sesel servi sa, akoz lezot pei servi sa. Wi, akoz lezot pei, i annan bann, akoz ou war zot pei, zot avans, zot lekonomi avans, konmsi protez zot dimoun. Ale, al gete si ou ganny license Dubai. Ale gete si ou ganny license India. I pa fasil. Sesel. Sesel ou ganny. Wi, non, zis ou pe donn en legzanp. Ou pe dir ou pe al Praslin pour fer bann sa, be Praslin i annan son business association li. Zot pe al team up avek sa, oubyen linyon pe al lo itself, pa pe team up pour sa meeting Praslin? Non, i annan en lasosyasyon. En lasosyasyon ek linyon i diferan. Nou en linyon. En lasosyasyon napa menm manda parey en linyon i annan. Ou pe dir sa lasosyasyon Praslin pa pe... Non, pa pe dir pa aktiv, nou en linyon avek lasosyasyon i diferan. Nou en linyon, nou tripartite. En lasosyasyon pa tripartite. I diferan manda. Se enn ki mwan, enn de bann antreprener pe kriy nou la Praslin. I diferan. I annan lasosyasyon, selman lasosyasyon nou kapab zwenn ek sa, nou kapab travay ansanm. Akoz ler en association act avek en union, i tou diferan act. En union i tripartite. Nou ki kapab kot LRA, nou kapab kot SADC. Sa i enn bann gran diferans ki nou kapab konpran. Me eski zot pou team up avek sa Business Association Praslin? Mon welcome zot, si zot anvi koste ek nou, nou vini, welcome, nou fer nou pli for, nou travay ansanm. Pour zot travay ansanm, travay ansanm, wi, nou kapab travay, nou, akoz i annan en pe dimoun pe kriy nou laba, nou bezwen ed zot. Pa get zot. Konbyen manm i annan dan zot lasosyasyon? Pour le moman, nou annan 70 ki'n anrezistre. 70 ki'n anrezistre pour le moman. Tou diferan, en. La, ou dir mwan tou diferan. Diferan entities, i annan konstriksyon, i annan taxi, i annan farmers, i annan peser, i annan tou diferan. Tousala, 70 selman ki manm. I annan bann street, bann vendor. Konpran? Tousala i diferan. Menm i annan en pe ki entertain pour vin ankor kot nou, bann ki atraver kot SENPA, bann pti biznes, tousala pe vin ansanm, nou forme akoz nou bezwen donn zot proteksyon. Apre, zot vin gouvernman pour kapab reprezant bann board. Sa, ou konpran? Apre, nou pe fer plizyer diferan kalite komite dan diferan entities. Nou fer li for, parey si ou pe swiv, parey Kenya, lezot pei, gouvernman i donn zot sa sipor. I fer pei avans devan. Ou pe fer li for, ou pe met en pe kilo avek, ou annan 70 manm. Alor, ou kapab kree en bon keksoz, met li an ekri, tou bann keksoz, ansanm avek ou 70 manm, zwenn avek lezot linyon, met en bon keksoz, e mon krwar i ava marse koumsa. Wi, akoz se zis nou ki nou anplwayer. I pa fer nanryen, team up avek lezot linyon, met tou keksoz ansanm. Fer zot lavwa tande en sel. Wi. Wi, nou kapab fer, nou fer patizem, nou enterese fer pa patizem. Nou fer lagreman, nou met keksoz ansanm, ki nou kapab travay ansanm avek gouvernman. Sa nou annan dan lefitir pour fer sa. Me selman, Msye Ernesta, avan nou terminen, ou pe stress linyon travayer, linyon anplwayer. Anplwayer. Be lezot linyon ki pe reprezante, pa zot reprezant anplwayer zot osi, non? Non. I annan... Ki zot pe reprezante? I annan travayer. Be travayer ek anplwayer, pa menm, preski menm zafer, li? Non, i diferan. Ki mannyer i diferan? Linyon pour anplwayer, i reprezant bann dimoun antreprener, pour anplwayer. Pour travayer, i reprezant pour travayer. Bon, aprezan la, ou kapab fer bipartisan. Akoz i annan workers union. I annan workers union, i diferan. I annan workers union, i annan zot, be i vin parey. Akoz lezot anplwaye, lezot linyon ki'n avan zot, zot osi zot ti pe reprezant anplwayer, zot osi zot ti pe reprezant travayer, parey ou dir, si ou pe differentiate sa de. Apre zot, zot in formen, zot in ganny en pe manm zot osi. Akoz in marse li bann linyon avan zot. Anyway, ou kapab mezire ou menm. Si en linyon ti la anplwayer, nou'n vwar dan lepase, zis mezire, akoz sa kota sistenm i koumsa? Eski in konsilte? Eski ou'n konsilte? Nou pa ankor ganny sans, apre nou formen, nou anvi konsilte nou. Akoz bann keksoz, bann defayans, bann minister koumsa. Eski in ganny konsilte? Kapab konpran? Ou kapab mezire, ou kapab mezire ki sa linyon in fer avan, ki sa lot in fer avan. Be la nou vin travay, oke, nou pou oubliy tou sa la, la nou vin travay pour fer Sesel vin pli devan. Se sa ki mon dir. Nou vin travay pour fer Sesel vin an avans. Selman si ou vwar zot ti annan sa pti defayans, team up. Wi. Nou welcome tou linyon ansanm, anplwayer travay ansanm. Non, ou pa pou welcome, akoz ou ki la, ki'n vin, ki pli nef la. Sa bann in deza la, plito ou team up avek zot. Me pour anplwayer, pour met keksoz devan. Anplwayer, se zis nou ki la, nou pa ankor linyon travay. Pour travayer ki annan de linyon. I annan ankor linyon. Anplwayer, ou pa war zot? Non, linyon i linyon li, pa pour anplwayer, pa travayer. Linyon i reprezant tou travayer, tou anplwayer. Linyon, wi, selman linyon i separe ant anplwayer avek pour travayer. Kapab konpran? Parey, i annan pour, konpran, wi, koumsa, akoz ou pe differentiate sa, ou. Wi, differentiate. I koumsa, kot ayer, i koumsa li. Pour anplwayer, pour travayer. I fonksyonn an trwa. Aprezan la, ou kapab fer bipartisan. Bipartisan, en? En pti teks ki'n antre, Msye Ernesta. Bonzour, Carol. Demann Msye Ernesta akoz ozordi kontrakter Seselwa ek kontrakter Endyen ki pe vol bann frer ek ser Seselwa, ozordi kot FTC, case kont sa bann kontrakter dezonnet pa pe pet plafon. Msye Ernesta fodre fer byen son, dir Msye Ernesta fodre fer byen son homework avan protez antreprener ki malonnet. Ki ou annan pour dir? Mon annan en ta keksoz pour dir lo la. Pa tou kontrakter ki voler. Ki ou pe dir par sa? I annan kontrakter travay prop, onnet. I fer byen, i pa ganny peye. I annan dimoun ki zwe, i pa kontrakter, i al pran louvraz. Ou kapab konfirm sa, ou, me Wi, i annan plen ka ki'n vini, i annan kontrakter ki dezonnet, sa i normal. Nou pa pe aksepte sa, nou pe dir zot vin dan sa linyon, akoz pour mars, nou, Eski zot in vini, sa bann dimoun? Me sa bann ki dezonnet pa pou vini akoz zot dezonnet. Sa bann ki onnet i vini. Konpran? La i annan en regulation ki ou bezwen pas ladan. Nou pe ankouraz, sa nou pe ankouraz vini, sa bann ki dezonnet, pa tou kontrakter ki koumsa. I annan ki onnet ki fer byen. Apre osi, i annan kliyan ki dezonnet. Zis mon donn en legzanp. Ale, mwan. Mon'n fer en lakaz pour en madanm Lignol, madanm Anta. Mwan kontrakter. Mon pran li 150 000 roupi zis pour labour cost. bon marse, 4 an pase. I met kat pilye. Konpran, fini an landrwa, ler i ariv lo twati anler, i dir mwan napa larzan pour pey son zanfan pour anvoy larzan. Ler mon al ankor, mon kondann 37 000 roupi. Ki fer? Mon kondann 37 000 roupi. Ou kondann 37 000 roupi, wi. Akoz? Ben akoz pour rezon, si mon kondannen ankour. Ou pa'n defann ou lekor akoz sa? Mon defann, zis in kondann mwan. Ou krwar bann, eski ziz i annan rezon pour li kondann ou? I dir mwan, zis in kondann mwan, mon pa konnen. Zis mon dir, OK, mon ale, mon pey li. Wa, bann, sa madanm, mon dir li, wa, e bann ekstra, i pa'n rekonnet. Ou trouve, pa tou ka, sa mon dir, pa tou ka ki ou kapab dir kontrakter i voler. I annan kontrakter i annan sans, kontrakter i ganny vole. Sa, toulede kote i balanse sa. Zis mon montre ou en legzanp ki'n ariv lo mwan. Me ki ou annan pour dir kot sa madanm i dir, Msye Ernesta fodre i fer byen son homework avan protez antreprener ki malonnet? Wi, be, non, be, lemonn antye i annan ki malonnet ki onnet. Eski i vre sa? I annan kontrakter ki dezonnet, wi, i annan. Mon pa pou kasyet pour dir ou. Lemonn antye, partou, tou laspe travay, dan tou, pa zis kontrakter, dan tou laspe travay, i annan ki dezonnet. E dan tou entity, i annan ki dezonnet. I koumsa. Akoz ou pa vin atraver en inyon, lasosyasyon, antre ladan. Ou konpran? Aprezan, ou kliyan la, ou fer ou louvraz ou osi la. I annan bann prosedir ki zot pa pe swiv. Pran en dimoun get ou louvraz. Akoz zot pa pe swiv? Zot pa pe ganny sa practice, zot pa'n ganny dir fer sa, non? Wi, ou konnen ki arive, Annel? Parey en dimoun i donn en kotasyon pour al fer lakaz. I annan ka ki arive. Parey ou konnen sa lakaz i vo 1.2 milyon. En? Aprezan li, OK, kan ou FCC, ou dir, OK, ou fer lakaz pour 500 000. Sa kontrakter pa pou fini louvraz. Zis i anvi al travay. Ou kapab konpran? Akoz i pa ase. Konpran, si ou ti fer lagreman, ou sinyen sa, step, ou pran en dimoun supervise louvraz, ler i fini, sinyen, peye, ou fer dapre bann lagreman. I pa merit koumsa, Msye Ernesta? Mon pe get koumsa, wi. Be, ou pa konnen, sa bann ki, mon ankouraz zot, ler pour zot fer en lakaz, ale, fer en kontra, fer en dimoun supervise zot louvraz, en draftsman, gete, ler peyman i vini par labank, avan ou donn larzan. Tou kestyon i mars lo en schedule of payment, en work in progress. Koumsa pou napa problenm. Wi, i sipoze koumsa. Wi, wi, wi. Sa bann, sa 70 manm ki ou annan, dan ou la, dan soz. Eski zot pe travay koumsa oubyen zot pe fer malonnet zot osi? Mazorite nou bann dimoun ki, nou napa okenn sa bann problenm. Napa bann problenm ki ganny vole. Mon konfirm sa byen. Sa ou kapab konfirm ek mwan la, ou garanti sa? Mon garanti, zot pa pe malonnet, non. Akoz kontrer zot pe aranz keksoz, zot pe voice zot lavwa, zot pe dir mwan, kontrer zot annan bann problenm, difikilte, ganny zot larzan, zot travay, bann bon kontrakter, zot pa pe ganny sa larzan on time. Zot pe ganny bann obstak ki pe met zot devan zot. Wi. Msye Ernesta, mersi bokou. Mersi. Mersi pour fer letan pour vin avek nou dan Bonzour Sesel ozordi bomaten. Mon swet ou avek ou linyon bon kouraz e mon ankouraze ki ou team up avek lezot linyon pour fer met zot bann problenm pli devan e kekfwa i ava marse koumsa. OK, mersi bokou, Carol.